Well, welcome back to Tika. ティカにお帰りなさい。 Today we begin a sermon series on the book of Exodus. 今日、出エジプト記の新しいシリーズを始めます。 The title of this sermon series is Exodus, the Pattern of Salvation. 今日の説教のタイトルは出エジプト記救いのパターンです。 Most of you probably know the story of Exodus. ほとんどの人は出エジプト記の話を知っていると思います。 It's the story of how God rescued the people of Israel from slavery in Egypt. 神様がエジプトで奴隷とされていたイスラエルの民を救い出した話です。 This is one of the most important stories in the entire Bible. この話は聖書全体の中でも最も重要な話の一つです。 Through this story of salvation, God's character as a God of rescue is revealed. この救いの話を通して救いの神としての神様のご性質が明らかにされます。 And through the story of Exodus, God introduces us to the basic principles of salvation. 出エジプト記の話を通して神様は救いの基本原則を紹介しています。 If you are not yet a Christian, you will notice that we Christians very often talk about salvation. まだクリスチャンでない方はクリスチャンがよく救いについて話していることに気づくでしょう。 But you may find salvation difficult to understand. しかし救いを理解するのは難しいと感じているかもしれません。 I think studying the book of Exodus will help. 出エジプト記を学ぶことはその助けになると思います。 Today we begin with chapter 1. 今日1章から始めます。 In this chapter, we see three perspectives on salvation. この章では救いについて3つの視点について見ていきます。 The first of these perspectives is the creative promise of salvation. 1つ目は救いにおける創造の約束です。 Exodus continues Genesis' story of creation. 出エジプト記では創世記の創造の話が続いています。 In that story, God's creative activity brings life. この話の中で神様の創造の活動は命をもたらします。 But in the third chapter of Genesis, Adam and Eve disobey God and death enters the world. しかし創世記の3章でアダムとエバは神様に背き死が世界に入り込みました。 Death works against creation because it's the opposite of life. 死は命の反対なので創造に逆らって働きます。 However, God's work of bringing life doesn't end in Genesis chapter 3. しかしながら命をもたらす神様の働きは創世記3章で終わることはありません。 Instead, at that point, God began a plan to undo the work of death. むしろこの点で神様は死の働きを元に戻す計画を始めました。 He does this by making a promise to Abraham in Genesis chapter 12. 神様は創世記12章でアブラハムに約束しました。 I will make you into a great nation, and all the peoples of the earth will be blessed through you. そうすれば私はあなたを大いなる国民とし、地上のすべての民族はあなたによって祝福される。 This promise flows out of God's creative work. この約束は神様の創造の技から流れ出ています。 Against death, he will bring a nation to life. 死に反して神様は国に命をもたらします。 And that nation will eventually bless the whole world with life. そしてその国はやがて全世界を生命で祝福します。 Essentially, God promises that he will not allow death, the enemy of his creative work, to win. つまり神はご自分の創造の御業の敵である死を勝たせないと約束しているのです。 He, the creator, will bring life. 創造主である主は命をもたらすのです。 Has anyone ever made you a promise that you doubted they would keep? 誰かがあなたに約束をしてその人が守るかどうかを疑ったことはありますか？ Anyone like that out there? There are a few of us. When I turned 14 years old, my dad made me a promise. 私が14歳になった時、父が私にある約束をしました。
He said he was going to get me a flying lesson for my birthday. 私の誕生日に飛行レッスンを受けさせてくれると言いました。I was really excited about it. 私はすごく楽しみにしていました。I've always loved airplanes. 私はずっと飛行機が大好きだったのです。So it sounded like a great gift to me. だから私にとっては素晴らしい贈り物だと思っていました。However, my dad did not schedule the lesson. しかしながら私の父はレッスンの予定を入れてくれませんでした。I turned 15, 16, 17, 18, 19, still no flying lesson. 15歳、16歳、17歳、18歳、19歳、いつになっても飛行レッスンはありませんでした。Promises are often like this. 約束とは大抵こんな感じなのです。I love my dad. 私は父が大好きです。He's a really great guy, 彼はとても素晴らしい人です。but he's human. でも彼は人間です。Like all of us, sometimes he doesn't keep his promises. 私たち全員と同じように約束を守らないことがあります。I eventually concluded the flying lesson would never come. 結局私は飛行訓練はないんだなと結論付けました。Life teaches us to doubt promises. 人生は約束を疑うことを私たちに教えます。And when Genesis ends, Abraham's descendants have not become a nation. 創世記が終わった時、アブラハムの子孫は国家になっていませんでした。The reader is left to wonder, is God like other people? 読者には神様は人間と同じなのかという思いが残ります。Does he make promises and then not keep them? 彼は守れない約束をするのか。So Exodus begins by reminding us of the state of the promise. そこで出エジプト記は約束を私たちに再確認することで始まります。70 descendants of Jacob had gone to Egypt to be with Joseph. ヤコブの70人の子孫がヨセフのもとに行くためにエジプトに行きました。You'll notice that 70 people isn't much of a nation. 70人は国家としてはそんなに多くないことに気づきます。But Exodus 1:7 says this. しかし出エジプト記1章7節ではこう言っています。But the Israelites were exceedingly fruitful. They multiplied greatly, increased in numbers, and became so numerous that the land was filled with them. イスラエル人は多産だったのでおびただしく増え、すこぶる強くなり、その地は彼らで満ちた。This is more like it. このようになりました。God's promise to bring life is being realized. 命をもたらす神の約束が実現したのです。It took 400 years. 400年かかりました。But it's happening. しかし実現したのです。But just like in Genesis, death tries to stop God's work of creation. しかし創世記で起きたことのように死が神様の創造の御業を止めようと試みます。The Pharaoh, king of Egypt, begins to fear the Israelites. エジプトの王パロはイスラエル人を恐れ始めます。He worries that they may fight against the Egyptians one day. パロはイスラエル人たちがいつかエジプト人たちに戦いを挑むのではないかと心配していました。So he comes up with a shrewd plan to limit their growth. そのためイスラエル人が増えないように狡猾な計画をしました。He will enslave them. 彼はイスラエル人を奴隷にし、He will oppress them with hard labor. 過酷な労働で彼らを抑圧します。But verse 12 tells us of the results. しかし12節ではその結果が書かれています。But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread the Israelites. しかし苦しめれば苦しめるほどこの民はますます増え広がったので人々はイスラエル人を恐れた。The Pharaoh then came up with another plan to reduce their numbers. パロは彼らの人数が増えないように別の計画を思いつきました。He would kill the newborn Israelite baby boys. 彼は生まれたばかりのイスラエル人の男の子を殺しました。Just like Genesis, death
opposes God's plan of creation and his promise. 創世記と同じように死は神の創造と約束に対抗します。But nothing can stop God's promises. しかし何も神様のご計画を止めることはできません。400 years in Egypt, oppressive slavery, and a genocidal king could not stop God's promise. エジプトでの400年間、抑圧的な奴隷制と大量虐殺をする王は、神様の約束を止めることはできませんでした。God is the creator. 神様は創造主です。He brings life. 彼は命をもたらします。And he keeps his promises no matter what. そしてどんなことがあっても約束を守られます。Here's the first thing I want you to know about salvation. これが救いについて皆さんに知ってもらいたい一つ目のことです。You may look around you and at your life and see death at work. 自分の人生を見回すと死が働いているのに気づくかもしれません。Maybe a family member is sick. 家族の誰かが病気かもしれません。Maybe your relationships are sick and on the point of dying. 人間関係が病んでいて死の寸前かもしれません。Maybe your dreams and hopes for the future are dying or dead. 将来への夢や希望が死にかけている、または死んでしまったかもしれません。Salvation means life is possible even when death seems to be everywhere. 救いとは死があらゆるところにあると思われても生きることが不可能なことを意味します。If something feels like death to you, know that God's promise of salvation is for you. あなたにとって何かが死のように感じられるなら、神様の救いの約束があなたにあることを知ってください。Unlike other promises, you can trust this one. 他の約束と違って、この約束は信頼することができます。By the way, I did get those flying lessons. ところで、私は飛行レッスンを受けました。My dad made good on his promise when I was 34. 私が34歳の時に父は約束を果たしてくれました。It only took 20 years. たった20年かかっただけです。Let's move on to the second perspective on salvation we find in Exodus. 出エジプト記に見られる救いに関する2つ目の視点を見ていきましょう。This is the agents of salvation. それは救いの代理人です。Pay close attention. よく聞いてください。I'm about to read the most important verses in this chapter. この章の中の最も重要な節を読みます。The king of Egypt said to the Hebrew midwives, whose names were Shiphrah and Puah, when you are helping the Hebrew women during childbirth on the delivery stool, if you see that the baby is a boy, kill him. But if it is a girl, let her live. The midwives, however, feared God and did not do what the king of Egypt had told them to do. They let the boys live. またエジプトの王はヘブル人の助産婦たちに言った。その一人の名はシフラ、もう一人の名はプアであった。彼は言った。ヘブル人の女に分娩させるとき、産台の上を見て、もしも男の子ならそれを殺さなければならない。女の子なら生かしておくのだ。しかし助産婦たちは神を恐れ、エジプトの王が命じた通りにはせず、男の子を生かしておいた。I encourage you to go home today and read the first 2 chapters of Exodus. 今日家に帰って出エジプト記の最初の2章を読むことをお勧めします。If you do, you will notice something astonishing. もしそうすれば驚くようなことに気づくでしょう。During Moses' first 40 years in Egypt, only 3 characters have names. モーセのエジプトでの最初の40年間に3人だけの名前が出てきます。Moses receives his name at the end of chapter 2. モーセは2章の終わりで名付けられました。This makes sense because Moses led the people out of Egypt. モーセという名前はモーセはエジプトから人々を導いたので、その名前がモーセにはふさわしいです。But the king of Egypt isn't named. しかしエジプトの王の名前は出ていません。The princess of Egypt who rescued Moses isn't named.
モーセを助けたエジプトの王女の名前も出ていません。Moses' mother isn't named. モーセのお母さんの名前も出ていません。Moses' father isn't named. モーセのお父さんの名前も出ていません。Moses' sister isn't named. モーセの姉の名前も出ていません。But these two midwives named Shifra and Pua are named. しかし、2人の助産婦、シプラとプアの名前は出ています。These midwives are named because God's entire plan depends on them. この助産婦たちの名前が出ています。なぜならば、神様の全計画が彼らに委ねられているからです。If they obey the king, if they kill the baby boys, God's rescue through Moses cannot happen. 彼らが王に従ったら、もし彼らが男の赤ちゃんを殺していたら、モーセを通しての神の救いは実現しませんでした。This is super interesting. これはとても興味深いことです。God's plan of salvation depends on two ordinary women. 神の救いのご計画は2人のこの普通の女性に委ねられたのです。And he doesn't want these ordinary women to become prophets or preachers. 神様はこの女性たちが預言者や説教者になることを望んでいたのではありません。He wants them to do their regular jobs while at the same time being faithful to him. 神様は彼らが通常の仕事をこなすと同時に神様に忠実になることを望んでおられました。This is one of the important truths we learn about God's way of saving from Exodus. これは出エジプト記から神の救いの方法について私たちが学ぶ重要な真実の一つです。God chooses to save through fragility. 神様は弱さのうちに救いを選択されました。Moses could have easily been killed. モーセは簡単に殺されていたかもしれません。The midwives could have easily failed. 助産婦たちには失敗する可能性がありました。But God chose to make his plan dependent on fragile circumstances and weak people. しかし神様は脆弱な状況、そして弱い人々に自分の計画を委ねる選択をされました。He chose to make his plan depend on ordinary people doing ordinary jobs. 神様は普通の人が普通の仕事をすることに神様の計画を委ねる選択をされたのです。I remember when I was in third grade. 私が小学校3年生だった時のことを思い出します。My kids will be impressed that I can remember that long ago. すごい昔のことを覚えていることを、子供たちは驚くと思います。My whole class was gathered around a television. クラス全員がテレビの周りに集まっていました。We were watching the launch of the Challenger space shuttle. スペースシャトルチャレンジャー号の打ち上げを見ていました。As the shuttle climbed through the air, it suddenly exploded in a fireball. シャトルが空中を上昇するとき、突然火玉のように爆発しました。It was a moment of shock and horror that I will never forget. それは決して忘れることができない衝撃と恐怖の一瞬でした。Later, the reason for the explosion became clear. 後にその爆発の原因が明らかになりました。An important seal didn't work when the temperature was too low. 温度が低すぎて重要な部品が機能しなかったのです。However, an engineer named Roger Boyce-Jolly knew the problem. しかしながらロジャー・ボイジョリーというエンジニアは問題のことを知っていました。He studied the data. 彼はデータを研究していました。He knew the shuttle would explode if they were to launch. 彼はシャトルを打ち上げれば爆発することを分かっていました。He did try to warn people. 彼は警告を試みました。But his bosses did not listen. しかし彼の上司は聞き入れませんでした。After the accident, he was consumed by guilt. その事故の後、彼は罪悪感でいっぱいになりました。He wished he had gone to the media. マスコミに訴えればよかった。He wished he had had the courage to try harder to stop the launch. 勇気を出して打ち上げを止めることをもっと強く訴えればよかった。But he didn't. でも彼はそれをしなかったのです。One guy doing a simple job could have prevented disaster.
一人の人が基本的な任務をしたら大惨事を防げたかもしれません。Big things often depend on small people doing their jobs. 大きなことは小さな人間の普通の仕事に委ねられていることが多いのです。And when it comes to salvation, God delights in making big rescue depend on small people. それが救いとなると、神様は大きな救いを小さな人間に委ねることを喜ばれるのです。If you are a Christian, you are an agent of salvation. もしあなたがクリスチャンなら、あなたは救いの代理人なのです。You are just as important as those midwives, Shifra and Pua. あなたは助産婦シプラとプアと同じように重要なのです。And God is asking you to do your part right where you work and right where you study. 神様はあなたの職場でまたは学びをする場において自分の役割を果たすことを求めておられます。His plan to rescue your colleagues is you. あなたの同僚を救う神の計画はあなたにあります。His plan to rescue your family is you. あなたの家族を救う神の計画はあなたにあります。His plan to rescue your neighbors is you. 近所の人を救う神の計画はあなたにあります。He has chosen ordinary people, not kings or preachers, to accomplish his purposes. 神様は目的を達成するために王や説教者ではなく普通の人を選びました。You are all agents of salvation. あなた方全員は救いの代理人なのです。The final perspective on salvation has to do with the lordship of salvation. 救いに関する最後の視点は救いの主権に関係があります。The story of Exodus contrasts two types of kings. 出エジプト記の話では2種類の王様を比べています。Pharaoh represents the typical human ruler. パロは典型的な人間の支配者の代表です。And we get a clear picture of his type of rule in verses 11 and 22. 11節と22節に彼の支配について明確に書かれています。So they put slave masters over them to oppress them and forced labor. And they built Pithom and Ramses as store cities for Pharaoh. そこで彼らを苦役で苦しめるために彼らの上にロームの係長を置き、パロのために倉庫の町ピトムとラメセスを建てた。Then Pharaoh gave this order to all the people: Every Hebrew boy that is born, you must throw into the Nile, but let every girl live. またパロは自分のすべての民に命じていった。生まれた男の子は皆ナイルに投げ込まなければならない。女の子は皆生かしておかなければならない。Could someone help me? I have a little experiment to do. 誰か助けてくれる人いますか？ All those hands going up at once. 一回ですべての手が上がりました。Oh, all right, Thomas. He hasn't learned his lesson yet. Come on. Okay, so I'm gonna do a little experiment with the balloon here. ここで一つの実験をします。Sorry about that. Okay, could you hold on to the tube for me? The tube. The tube. Yeah. Okay. So I gotta stretch this over there. Okay. Okay. Now hold on to the balloon and don't let it untwist. Okay. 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 So now I'm gonna do this one. I messed that up. Okay. So hold out while I put that on there. Okay. So hold on to both of those, and yeah, so you be my holder. So I've created this situation here. Now, looking at this, you would think that the big balloon should be more powerful than the little balloon. 今このように作ったんですけれども、皆さん大きい風船の方が小さい風船より力があると多分思うと思います。It has the most air, right? 大きい風船の方には
大きく空気が入っています。So if we release the balloons, the big one should be able to force the little one to inflate, right? もしこれを離したら大きい方のクッキーが、小さい方に影響すると考えるはずです。But let's look what happens when we release the balloons. ではこれ風船を離したら手を離したらどうなるか見てみましょう。Okay, release the balloons. Release the balloons. It didn't happen that way, did it? Unexpectedly, the small balloon has more pressure than the big one. 意外にも小さい風船の方が、Thanks, Thomas. 大きい風船より、高い圧力がありました。It looks weak, but it's actually quite powerful. 小さい風船の方が弱いように見えるんですけれども力があります。Human leaders often use intimidation, fear, and bullying to exercise power over others. 人間のリーダーはしばしば威嚇、恐怖、いじめなどを使って他人を支配する力を行使します。And Pharaoh typifies this pattern. そしてパロはその典型でした。But God is quite different. しかし神様は全く違います。In chapter 3, God's type of rule becomes clear. 3章で神様の支配について明らかにされています。The Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slave drivers, and I am concerned about their suffering. So I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians. 主は仰せられた。私はエジプトにいる私の民の悩みを確かに見、追いつかう者の前の彼らの叫びを聞いた。私は彼らの痛みを知っている。私が下ってきたのは彼らをエジプトの手から救い出し、その地から広い良い地、乳と水の流れる地、カナン人、ヘテ人、エモリ人、ペリジ人、ヒビ人、エブス人のいるところに彼らを登らせるためだ。Instead of causing suffering, God hears, sees, and knows the suffering of his people. 神様は苦しみを与えるのではなく、民の苦しみを聞き、見て理解してくださるのです。Pharaoh is hard. パロは厳しいです。God is compassionate. 神様は憐れみ深い方です。God suffers when his people suffer. 神様は民が苦しむとき、共に苦しまれます。In human terms, this kind of rule looks weak. 人間にはこのような支配者は弱いように思えます。It looks like the small balloon. それは小さい風船のようです。Yet in God's kingdom, this kind of weakness is strength. しかし神の御国ではこのような弱さが強さなのです。But notice that salvation does mean a transfer of kingdoms. しかし救いは御国へ入ることであることに注目してください。God does not offer to set people free into anarchy. 神様は無秩序に人を解放することを申し出ているのではありません。He offers his compassionate rule. 神様は神の愛に満ちた支配を差し出してくださっているのです。Salvation is a matter of lordship. 救いは主権の問題なのです。As humans, we can serve cruel taskmasters. 私たち人間はとても残酷な支配者に仕えることもできます。We can serve our pleasures. 私たちは自分の快楽に仕えることもできます。We can serve the expectations others load onto our backs. 他人が私たちの背中に乗せた期待に仕えることもできます。Or we can serve God who mysteriously makes service to him joy and free of bondage. あるいは束縛から自由にし、神に仕えることをこの上ない喜びとしてくださる神に仕えることができます。This morning, I invite you who are being saved to rejoice in your salvation. 今朝救われている方々は皆さんが救われたことを喜んでください。As we worship, thank God for his creative promise of salvation at work in your life. 賛美のうちにあなたの人生に神の創造の救いの約束が働いていることを感謝してください。As you leave here, don't forget that you are God's agent of salvation.
今日ここから出ていくとき、あなたは神様の救いの代理人であることを忘れないでください。And this week, remember that salvation is not autonomy. そして今週、救いは自分の思いでするのではないことを覚えていてください。It is joyful service to a new kind of king who suffers when we suffer. それは私たちが苦しむときに共に苦しんでくださる新しいタイプの応援、喜びを持って使えることなのです。If you're not yet a Christian and you want to know more about this salvation, please let us know. もしまだクリスチャンでない方で救いについてもっと知りたいと思う方がいらしたらどうぞお知らせください。We would love to answer your questions. 皆さんの質問に本当に喜んで答えさせていただきます。